Helo, fe'n yw Reagan. Fi yn llysgennad gyda'r Coleg Cymraeg a fi yn Brifysgol Bangor yr astudio Cymraeg ysgrifennu creadigol. Yn fis Balchder ar y funud, a dwi'n siarad â chi amdano pam mae bod yn Gymraeg a bod yn hoyw a'n draws yn bwysig i mi yn wedig fel rhan o'n nghwrsi yn ysgrifennu greadigol. Fi bod trwy wedi ffindo y ffordd gorau i fi dim fwy sicr yn fy hunaniaeth a hefyd y ffordd nes i weithio allan, pwy o'n i fel person non-binary, fel person hoyw, oedd trwy synediaeth, trwy y pethau o'n i'n darllen, y pethau o'n i'n gwylio, popeth o'n i'n gweld ar-lein. A be dwi'n moyn wneud gyda'n fywyd i, be dwi'n moyn wneud gyda'n nghwrsi a'r pethau yma dwi'n dysgu yw i ddod â'r cynrychiolaeth yna i mewn i synediaeth Cymraeg. Achos o be dwi wedi sylwi dros blynyddoedd diwetha, mae diffyg mawr o gynrychiolaeth dwys a amrywiol o fewn synediaeth Cymraeg. Mae'n siŵr bod peth, fi ddim wedi darllen pob sefyll Cymraeg eriod, ond fi'n credu mae fe'n siom mawr bod diffyg cynrychiolaeth i'r un lefel as i weld mewn synediaeth Saesneg. O'n i wedi gweithio'n hunan allan a gweithio mas pwy o'n i o pethau ar YouTube, pethau o'n i wedi gwylio. A fi'n gwybod fi wedi helpu pobl yn yr ysgol. Pryd o'n i yr ysgol plas mawr, ble mae grŵp LHDT rili da sydd bod nes flynyddoedd. O'n i wedi gweithio'n hunan mas a gallu gweithio pethau allan gyda nhw, a hefyd helpu'r pobl bach yn ifancach trwy bod yn fy hunan ar ôl gweithio'n hunan allan. Fi wedi cael pobl yn yr ysgol yn dod lan at fi, neu pobl yn ein ffrindiau oedd a brawd neu chwaer neu sibling oedd yn ifancach na nhw wedi dod lan at fi a gweud, hei, mae ti'n bod yn hunan wedi rili helpu fi. Ar yr un pryd, fi'n un person. Fi byth mynd i gallu dod â fy mhrofiad i fel person sy'n yn Gymraeg a'n aneuedd, sef non-binary, a'n hoyw, a dod o fet pob un person Cymraeg arall sy'n rhan o'r gymuned LHDT. So pan fi eisiau gwneud trwy synediaeth, fi moyn sgwennu am fy mhrofiad i, y pethau da a'r pethau drwg. Fi'n berson sy'n cael pob math o brofiad fel bysau unrhyw un arall. Ond fi'n credu bod yn bwysig iawn i bobl arall gallu deall hwnna. A i fi, y ffordd gorau i fi wneud hwnna yw trwy sgwennu. Fi'n ffeindio fe'n rili hawdd i dangos fy emosiynau am mhrofiadau trwy sgwennu'n greadigol. Fi bod trwy wedi ys neu'n ifanc iawn. A dwi eisiau, byddai ddim yn y person cyntaf i wneud hwn, gan long shot. Fi eisiau trio hybu pobl arall i darllen am pobl hoyw, darllen am profiadau pobl sy'n tu allan i'w profiadau hunan, a efallai ysgrifennu am y profiadau hunan a pobl arall, a deall bod cynrychiolaeth mor bwysig. Mae'n un cam bach o fewn y byd mawr sydd yn ni. Does y ffaith bod un person traws mewn un sefyll ddim yn ei newid barn pob un person, ond o fewn y byd rydyn ni ynddi, mae'n bwysig iawn i bobl sydd ddim wedi cael un profiadau fi gallu deall hwnna. A o fewn synediaeth Cymraeg, achos ydyn ni'n astudio cymaint o bethau gwahanol yn ysgol sydd yn Gymraeg yn ogystal â Saesneg, fi'n credu mae fe'n bwysig i gynnwys y profiadau yna. Achos rydyn ni'n astudio fe mor ddwys, fi'n credu mae'n gyfle rili da i bobl gael deall bywyd pobl arall. A eto, dwi ddim yn ei newid y byd, ond mae'r camau bach yma ni'n gallu gwneud i ceisio dangos ein safbwynt ni, i gael pobl i ddarllen o'r safbwynt ni yn benodol fel person Cymraeg, yn benodol fel person traws, yn andros o bwysig. Mae bod yn Gymraeg yn union mor bwysig i mi fel person yn union mor ganolig i fy'n hunaniaeth i, ac yw bod yn draws ac yw bod yn hoyw. A fi'n credu mae trwy synediaeth, mae gen i gyfle rili da i wneud hwn. A mae gen pawb arall cyfle i wneud yn ei ffydd ei hunan, ond dyma be fi moyn wneud.